So basically we talk to abantu issues of gender-based violence. We teach them how to defend themselves, what is love. Sithetha ngazo zonke nje izinto ezakhayo ne kwi-community ne. So we go around kwi-communities right njengoba sisizwelitsha right now sesiphuma koma-Ginsberg, Qonce, even East London zininzi indawo esihamba kuzo ne sithetha ngezi zinto so that sizophuhlisa abantu. Basically we are trying to raise i-awareness ne ngohlobo lokubana ufuneka uziphathe njani ungumntu ne. And even if you are in a relationship, let's say mhlawumbi you are in an abusive relationship ne, awukwazi uhlala simply because uzixelela ba hayi lo muntu uzawutshintsha ne. You must know iworth yakho, ukwazi ba okay ukwazi uphuma mhlawumbi masithi kwi-abusive relationship. So izinto sithetha ngazo ezo nabantu ne, uzama nje uphuhlisa I can't say youth because as I've said ba 20 to 49, so ngabantu abadala, so siyathetha nabo yabo. Zikhona ke ezinye izinto bazawufila ngathi bayazazi ukogqitha thina because thina singabantwana, but ke yeah into enjalo. We advise bethuna abantu abangobhuti but they should not bottle up izinto, mabathethe. That's what we can say, because see I understand that umzekelo mhlawumbi masithi uya abuse i-girlfriend yakho kuthiwa okay yiye emapoliseni wonke umuntu musixa elanto amapolisa is the first thing that we think about. Amapolisa afika kuhleke pha ba abuse ngumfazi, hayi unyabile mhlawumbe umnye urachiwe, hayi bo urachwa njani ngumuntu wena ubungathandi yabona ezazi into zinjeyana because kaloku bangamadoda and ke zezinye izinto ezibangela uba bangakwazi uvoice out i-feelings zabo bana amadoda because oqala boyika ujajwa boyika uhlekwa. But ayonto right guys, that's why ngoku i-rate yabantu bangamadoda ingabo like ababalaseleyo ekubeni baba ne-depression bacommit suicides because abathethi yabo. So it's right uthetha bethuna, umuntu makathethe into despite buzawoyika uba hayi ndizawuhlekwa ndizawujajwa ndizawuthini, umuntu athethe nje ayivose so that azofumana uncedo yabo. Ke sifunde kakhulu and lukhulu uluvo esulufunileyo nathi besingazi into kodwa ngena apha ngaphakathi enomvume uzozibonela. Inhle kakhulu into eyenzekayo, siyabulela kwabantu abasizisileyo apha abafana noPhelokazi Mbethe, usisiphelokazi Mbethe, and then sibulela kakhulu bethunana nathi sifunde lukhulu. Ukukhuthaza abantu ndifuna uqala apha ebantwaneni qala isikakhulu because abantwana abakhoyo ngoku kwi-ages ezizi abantwana abakhulayo bancinci starting from 2000 abakwazi indlela yokuphila, abakwazi uziphilisa kakuhle because simply ba into i-drugs. Ngezinye zezinto ezo esithi thina singabazali sisiphilisa kabuhlungu kuba asihlali kamandi, asiyazi uncedo bangalifumana phi. Uncedo ke ingathi luyafumaneka kwalapha kule program sikuyo yase Childlines, and then that's where you recover izinto ezininzi onokwazi uzithetha, ukhululeke uthethe nangendlela ophila ngayo kokwenu ungumntana. Mhlawumbi kwenye icala you are being abused ngumzali wakho okanye yi-family member ongu-uncle wakho kwinto ezinjalo zokulidele into i-drugs. So we are fighting i-drugs bethunana kwabantwana bethu. Siyacela ngeyona nto siyihlalelayo leyo mihla nezolo silwa nayo, siyabulela. I-gender-based violence nifundile kakhulu ngayo, ndiyazile ubungozi bayo, ndiyazile nongabikho ngozi nokulungisa izinto ubonayo ba leni sebungozini ngento ye-gender-based violence. Umzekelo kholento yamadoda athulayo, ewe ayathula kakhulu amadoda because umuntu ubambe isasidima sobudoda bakhe ba ndiyindoda mna ndiyakwazi uzimela and ukhule kusithiwa inhloko yindoda yekhaya, so uyibambile ke ngoku uyibambe ngolo hlobo, so ucaphukela ba isidima sakhe umuntu basehle. So ndiyayikhuthaza ba ingaske bathethe bangathuli. Siyakhuthaza ke ba nabantu xa bebaliselwa ngamadoda ingxaki zabo ingaske nabo bangabajaji baveske bamamele nje izinto abaza nazo so that bazokwazi uphuma ne-solutions kuzo zonke ezo. Ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV, ndisezwelitsha.